Amin. Maparohahon maniop dami, natong maparohahon maniop dami. Turut do berduka cita tinong perjolo anak itu dapat tutuat alani so kami serraza pada datu bilang-bilangi kami bahwa inaton sadana tua-tua nabutu atau orang itu melobi do leberun aturang di api hai pasun ni halat itu do lain dahina pada waktu yang awal tugas tu perlidikan cerita sesuatu unang diulang gazain bahalna unang diulang ina sakodanna nauli na bain na tu halat itu nasilino letu tu kaum malahan lebih tingkat mabino muna hina uli hina dengan niakana harus muna tuari nama itu. Jadi meruh berkah di kami nak kenong sia tu jujur mulu ni itu on ngamarumur be itu on 20 sia tahun. Jadi peperan na penak kenong begin sudah na saluhut na hamuna 50 tiga teh 50 Osada aka bahasa-bahasa nasihat Tuhan dong umurna 20 tahun peperanna 50 jarang nama semua jadi hubungan nak kena ngasih lagi mah tujuan nyarion salam kita baik Tuhan terus ngerwah dia munamang hubungan nak kena ngadai ceritanya ka amat tanah berjului adong do pihak ka bahuk puni damangun nasma asohotan manang naso adung bepek ka bahasa-bahasa gitu atau mudah-mudah emak jaka saya dabu maka siroka itu dina jadi dilihat Tuhan maka alas nirwahat nasi ketujuan dari song-songoni nang tanah mula dong bepek nang di pengarot tepi tetong dilihat Tuhan hai pasot dohot akalebe tu dina kuparan ni tonong jumur-jumur jadi dia muna seluhukna kaberenami Ami atas nama Beradatun, manyamakku kamuna, dusro amuna songor deyo naik unang berdua songor deyo, kola di pujian ni anak itu nong pertulu dengon, tatam na luda jomna dintai du guna, marsi amina pun masuk lepak ni kawan masih tukul kola songor suga di rubian, asa dapuk na midwa muna, dari dan nak kinala amuna di pujian anak itu nong, batua nong sorum batua. Perjulu sehali dina buruk kunau jumolonya itu hano di jolo mohon buru di budi mahami sudi nanti tinggal homu song ni manang dihamuna keluarga nari tinggal hon dina boru namio molo hubege hami nak king sa jujur ngolo dina boru molo di umur dabo pasu-pasu do siat Tuhan adong do dina surat ini dokon lewat 70 tahun ada bonus 10 sia tahun ma bonus dilihat Tuhan tak tunapurun di perpinoparon torok dohamu pinoparni napurun namyo holanon do tangyang nami tuamata na mertua rebata anggia ma dipudian di napurun song pangido munaya kalekku aka itu ditangyo Tuhan may molo adong dope pinoparni na tua-tua ibu naporu namion naso dapor rokat ditangio Tuhan matang yang nami dibatudu masih rokat nitodina rokat nagabe rokat na saur madua molo tungarong dope pinoperni na tua naporu namion naso tubuan anak naso tubuan poru dibukai tuat di batama burtianna
dileho ma situbuan ni anak dileho ma aka tubu ni boru dipudian ni na boru dung tapataron non na boru namyon tuingana pansang kinani lanjut man no tulaut ami marpangiro at tuhamuna yan akod ni na boru namyon adong atan na tutua na madokon molo mamering nabagag boru-boru seculo do berengo molo tua song non nang sorma tua dipudian na do si berengo masuk tu di siak kale itu marpangiruak kami dos marohamuna namaramarangi do akan namariboto asa tulus sude sakka ni rohamunai suang ninak kami hula-hula muna pennon dinapasahatun akka hata nauli hata nadengkan macakko badan nang parto diom muna song ni bang hata na pendek siak kami molo tumpe song ni na buy terpasat tami di tikyon anon di ulaun ada ti rispe hamian non madokon hata nauli tuhamu akka hata pasu-pasu jadi songo paripulan ni hata songo ni dok na tua-tua madohonon nami tio inna ay di sumur gajang inna ay di bodar di hamuna pinoparni na tua-tua di akan na bernongat tubuh si gajang ugur mahamu jala si toro pinopar si monang-monang mah Bagas ni debata amai di parade di namonangi surgoi sai pajupang dohi tadisi sogo di surgoi sai pajupang dohi tadisi iya tabuan ma
sina boru sihike na utana horongyo imati ngaran parsa pinari dibagas na perohan kita salahuna gumobi ba keluar dari hosor na tinggal hon di atau alani matani yang mahita Tuhatan asa Tuhatan na mangapuli sudah sisoko dotak kapina parna sida asa margugo na sida dalam berbagi roha manau sitaulu na sondok na sida dohot tu yata di bagasa tukio alai tahe dada horan na lawa tabot ni roha hitam mai uhudoi ka madok loya di batang siala sarut pakobasyo ni dongat tanah jumoro makimon iman salin di boduna sohta dari poloyon na di batang di wilayah nama sinalon dari patuduhan ibadah manusia kaulau na di portugion dohot di huria di Tuhatan di dok hatan di Tuhatan imam tamu makan nama nuhon namu ngapa buah hatan di batang Tuhanmu ujung lipat dan sudah makan kamu jalan Tuhanmu menghapus dosa sudah dong dapat sadar waktu mari Parjulu maulia tema di Tuhata Pardeka Pasai di Bagasa Tikion Bui Hita Pabor Haton na dua-dua na taholong yon Sien Bagasoro di Tuhata Lau tu ingan parsatok di Parhuria Jala Opurito na julo nahinan situa lo di Huriau Jala Buido Hono siang gereja lama di Pudian satu gereja baru di sana nasida do termasuk nagabe motor dohot situa nabuju na mangulahon tohonan na di Hurian tau lasomonido na dodo mangihu jala na dodo di ngoluna si tiruodo di Parhuria na siya do pagdulo magbuka para Kamis di Hurian tau jala panibut-ibuton kumuani dohot marhaladui ditiki di ngoluna Kenon madok kata utusan dia dua si Huria sonina seksi dan na ina
Saungan marsak kamu songonak kana depan naso marpak keluar. Mauliate madi debata napatongon asini rohana tumolu di natoras namyo marhite-hite hamamate dohot aleheo di Tuhan Yesus Kristus. Dok kata di depan Bungatara bulu hamatean tu bakasam hamanani. Ayo seido sorat hamatean cara patidio buku di bursa. Martanya bangsa. Alia mana bila dibagikan mangasahun holong di lokal. Buat menimok pakokokon anakmu Tuhan Yesus Kristus. Rohani tujulung pasahat narsak nirohanan. Tidak hodo kami namarsak sadarion. Alanang mulu maruju mulu di doan narion. Saiberi jalan tatap mahani sekalipusna. Sugi anak konna na tinggal huni dohan dan yon. Todi para berjaya mama dohani. Mangapuri dohot margugui pun nasida. Asatun takas pos nirohana sida. Di padugum tua katiki nanbo. Mengatur takas di pelehon di bandar boduna abdo atau purintu duri nahinan dia dopan di depatan bangunaon jangka paku basiong atau dia nunga dari anak ini dibata karena posea di bagasan Kristus marhite padi dio kabadiai dohok panguloyon di panjuhun di mata nasakap tubuh sada-sada tentu saudut do aman dohok ina itu ngatawan di keluarga mulai terjun ke bisada bangunan di bagian sor di mata Jalan hidup Natalia satu usia di parpot di Perintah Buat Doikananian di Bagasa Hamosyau Hamanoto di Bagasa Kristus Diramoti Tuhan di Batamaho La ruar dohot la bomot olat nyon rudi saliling di
Mamodom, hona mertuai, sonang mamodom hona mertuai, namaradian sian ulauni. Sonang mamodom, hona mertuai, namaradian sian ulauni. Nani ulamu di hajol maon jalan namangihut ho tu surgo. Nani ulamu di hajol maun jalan namangihut ho tu surgo. Siantano do parmulani dagingmu mulak mai gabetano, alai Tuhan debata nama nompaho, dohot Tuhan Yesus Kristus na pelwoko sia dosa, dohot di parbadia nama johot wang uluan nasora suda, ima mangaramoti orobok ni bakem, paima ro ari parpudu. Amen martua doa kanamate maritehite Tuhani olat nyon olo ninna tondei. Asambaradia nasida sianak kaulaunla. Karena mangihut tu nasida doa kanan ula nasida martangi yang bahitan. Ali Tuhan debata amanami na di banwa gijang, horo debata na punah hami rudi sude ngulu nami, selehon mahiras neroha di hami, asa malas neroha hami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, sahat tu tanganmu mator di nami dohot daging nami, asa unang dilu hami di ujung niajar nami, selehon tod demi manugu-nugu hami, asa diramoti hami, moluh bulu sami rurani linggomani hamatiani asi maroham sai pamasuk mahami sugut Tuhan sonangan nasun denggani. Amin. Suang mangolu baheno ni Tuhaku. Haleluya, haleluya. Suamangolu baheno ni Tuhaku. Haleluya, haleluya. Bikin kakak, dalam nama bikin kejo tangan nih, bikin tangan sih. Coba kita ada di debata, gila lagi udah bikin. Jangan batu ditaruh ya. Ale yang nani nadi banwa gijang, sai benar badia magwarmu, sai roh maharajamu, sai sau malono ni rohan di banwa sohon nadi banwa gijang, yang matuhan sedari hamdua siapari, sai sama di sanami sompan di sanami, di dosa di dohan namar dosa kami, unak kami kebihut tu pamujulan, lalu amahami siat pangago, ay holo na punah harajau, dohot hagugohon, Rodia sangapot sa liyang nililing na. Amen. Asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Kolong ni rohani debata ama. Dohot parsauran ni todi para badiama. Madongani hamu. Amin. Tuhan sonangani.
Dungan muna sa paradatan. Diruan namin, asadus ruang namin, batu si mapasaton namin at kamam. Susunod? Oh, jadi percaya kami madok mula ke matutuhan suang-suang lima ng bisita sa luhut na lumuwi mahamu amanani na namin sa luhut na dapat kami dison. Dison rodo kami dungan muna sa paradatan. Ima pasahaton songo sosial ta natabahe di paradatan. Jadi on bol nabi matua muna yaka ulong dison adong dong akka guarna ima sosial to mulu arong akka nahurang lobi bodo makatai hita song sebagai pengurus. Jadi untuk dungal ya pinatupan ni paradatan. Anggap matutu asing wahani kata berdua basai asing mau songon sira seperti muna tutup ina songon dayon tu jadi itu somni kedungano bekas pasu tuan tama apa sifat kau ta dulu tak sadar yon somni masih bawa nabi tuan muna pasatma pasah masih patu kau Ison ujung kita mengaim semua penyelenggaraan lima dongan ni inatakot puring tolengan disialani di perlau ni natutuy ang terbaik sohabok rohamuna alay Tuhan tamana mga puli keluarga sa lumuna ison rohami amaminang buat kami dison parbuepin ang diak ma pirtor di muna mga ton parbuepin na sosediaw pirma Poki Paul Bahul Pasadongan firma torti muna luju-luju manang at kapangomoan. Macam tu kita saat kamu siapa dus lihoha na arong di paradatan. Angge ama tuat ka ari nama itu tu sadar nama paradatan tiap bayi horong na siapa tuatai nang rapna sa monete akka pasifisana toge diulang akan sama upakan tuat ka ari nama itu. Asa husma rajan di paradatan. Horus kami nama jalan. Sino poti marah diamur rajan.
ima napasahaton dilas ni rohanami ima na dibuani akan tulang muna eme na marlutu tangyang nami tuangata na martua dewata anggiat ma dipudian ni naporu nami dapok dihamu marlutu marihamu panggabian panghorasan tudiki aka nanaingro suang-suang ma nang dihamuna namarama anggi sisa dah hasulutun tangyang nami tuamata na martua dewata adong do hataindra tua-tua nama dokon tio ay di sumur gajang ay di bodar nunga si gajang umur na boroki dihamuna si sada suton suang-suang ni nang sudun na poso si gajang umur mamu jala si toro pinopar si morang-morang masuk ni mahasasaan nami pupasahan kami partikin untuk ko na marundu mapanggabian marundu mapahurasa dianak kageleng multua kaat namang ito asa setong di bagasan laksawah kami kaat namang ito tetong buang di tangyang mo dinahulang do pihak kapasasi dianak kapageleng mo tetong mabut tangyang asa kapasasi di bata asa horas mahamu napasatong ikasahamu namang talo sinubot di meratulang napasatong disialani daun dialog kuatare sada inya setonga-tonga bina selani rohani hubung kami ima na ta sepangkata i jadi di hamua manami bona hasibu tumpe samodia nabui terpatu pahami ima di kesepakata tai bagian oke, boleh. Terima kasih roda kecil. Soalnya itu, sebenarnya sirono nami tuamu, ipedi budian nih, tidak masalah.
Ima diurut tadi bagi serapon na ulang sarung tuani opung rohani ulang na semua membuat pisang sitong-sitonggi agiat matutu katulang di ulang tadi bagi serapon doh di bumian ne opungi dapat kanatong kita dapat anak kanauli dapat silas neroha tujulano songon nani rod ne tua muda orang name katulang asal begok do namar halto doluk do namar rubian sai horsar semak katulang komentar bisa sedang kita dion syaksuk ni mahami nama ngaleon do lima tulang mau ada Baba tulang. Om Marihita Patula Topu Sehat Sien Naporuta Opurito Boru Sihide mau lihat Kusatan nang siapa tikeno Ulu nami tulapon asaro ama aniat Oma siap berita bumide ima opurito boru. Opuride opurito boru. Jadi alam suri, ulpe suhu, untuk bunuh aja deh, do ubesul, tukang do kita, okupan, ya dulu, okupan, asuran, suhu, apa sah? Do terima, koparnya pulang ya jalan sih. Di Panukun, ini poparan yo puradu, do totoribe kamu, Panukun, do totoribe, poparan yo puradu, Panapol, do poparan yo pu asam do totoribe, Panapol